Nej puas muaj qhov muag pom kuv? Puas muaj pob ntseg hnov kuv tus neeg txom nyem no qw txog nej os? Ua cas es yug los tiam no ua me nyuam ntsuag txom nyem ua luaj li, ua dab tsi tsis raws siab xav li? Nej puas hnov li no pab kuv os? Ua cas nej yug kuv, muab kuv tsim los rau tiam no tus dab tsi os? Cas tsis yug los rau lwm tiam es kuv los ua huab tais tus tub ntxawg los yog los ua cov nom tswv tus tub ntxawg es thiaj li tau lub neej zoo thiab tsis txom txom nyem na lub ntuj. Nej muab kuv tsim los rau tiam no lawm txom nyem kawg lawm, nej tsom kwm lawm, nej pov hwm kuv. Tam sim no mas swb rau txoj hmoo lawm lauj. Nej puas hnov kuv nej os? Nej saib kuv lub tsev no txom txom nyem li no tib si tus neeg tsis txom nyem na. Los laij li no ces laij rau nej pom tau tias kuv lub tsev zoo li no xwb, muaj siab tiag mas nyiam, muaj siab tiag mas hlub na. Tsis muaj siab tiag txhob nyiam txhob hlub vim rau qhov tias yeej txom nyem na. Tsis muaj dab tsi ua ces kuj tham hluas nkauj es tso yus tej vaj tej tsev rau lawv saib saib lawv puas nyiam yus lawm a. Ub, koj txawm txom nyem tsis tau txaus los cas? Koj tseem muab xov tooj koj coj los niaj hnub kov li ko xwb. Hluas nkauj yeej tsis nyiam koj na, wb txom nyem tag npaum li no na. Txom nyem tag npaum no na koj tsis tau muab xov tooj coj los kov kov os. Mus khaws cia, koj tseem txom nyem tsis tau txaus los. Los nws daws tau yus txoj kev nyuaj siab na. Tsis tas hais lauj, nyuaj siab npaum cas los kav tsij mus ua zog los as. Niaj hnub nyob kov xov tooj ko, haj yam xim nyiaj ntau na, koj paub ntawd haj yam txom nyem heev na. Kuv muaj ib lub phem zoo, kuv yuav tuaj qhia koj mus. Es ua txog tsi no? Ntawm no tsis zoo tham, ua tham lwm qhov thiab li. Tham tsis mus. Ntshaw tham. Tsav, koj yuav tshiab tshiab cas tsis qhia kuv li na? Lam na, kuv tsheb no lwm lub xwb ho. Kuv lam qhwv seb lwm hnub kuv puas muaj txoj hmoo es yuav tau ib lub tsheb yam lub no xwb ho. Tsov plhu dhau tsam muaj lawv tuaj pom thiab. Muag, txaj muag. Tsav, koj nco puas tau puag thaum ub tseem me me na, wb niaj hnub taug txoj kev no yog kev av xwb. Tam sim no yog kev pus kev concrete tag. Lawv cov vaj cov tsev no na yog tsev nqeeb xwb, tiam sis tam sim no twb yog tsev pus tas lawm. Ncej fais los tuaj tag, dej los tuaj tag, lawv phav tha nas lawv vam meej tag li lawm. Tiam sis ua cas wb tsis vam meej, wb tsis nplua nuj, caum tsis cuag luag tej li yom. Koj nco ntsoov hais tias wb twb tsis muaj niam muaj txiv na, wb yog me nyuam ntsuag na, es leej twg yuav txhawb nqa wb mas, es wb thiaj li caum cuag luag mas. Koj tsuav wb ob sab tes ob sab ko taw no, tsuav wb qhov ncauj no tau noj xwb ces zoo tshaj plaws li mas, es tseem mus hais dab tsi no. Yog me nyuam ntsuag txhob hais nrov nrov mas luag tej hnov txaj muag. Txaj muag dab tsi na, peb cov no plhu tuab tuab os ntuj. Thaum no mus rov qab sib ncaus los lawv yeej, lawv yeej lawv mus yuav npias thiab lawv haus npias ntawd. Zoo, qhov lawv muaj niam muaj txiv ces lawv muaj nyiaj lawv thiaj tau nyiaj mus twv qaib ne, tsis muaj ne. Ua nrog lawv phooj ywg yom, lawv thiaj tau npias haus thiab na. Li ko tsis zoo, tsis muaj hnub vam meej li ko na. Koj thiab kuv ntawd los yog tus tsis vam meej. Tsav, nyaj tsis muaj tej neeg no kag, qhov yuav ua kom wb muaj nyiaj nplua nuj yog ua li cas no pem soj. Tshuav no tsuav niag pog laus pem xwb tiam sis tej zaum nws laus nws tsis hnov. Kuv muaj ib lub qho yuav qhia rau koj na, vim yog wb yog me nyuam ntsuag txom txom nyem tsis muaj leej twg hlub wb, hluas nkauj los tsuas lam tham wb xwb, lawv yeej tsis nyiam wb kiag, lawv tsuas lam dag wb xwb. Kuv muaj ib lub phem yuav ua kom wb nplua nuj. Los, saib ua cas koj hais kiag los ces wb mus ua xwb tiag. Ua tiag mas. Tiag mas. Kuv mas tam sim no mas txom nyem heev, ua li cas los kuv yeej ua tag li los tam sim no na, saib koj xwb. Yam nkaus li as. Yam nkaus thiab. Teem, kuv mus hnov no, lawv hais tias muaj ib tug thaub, nws mus dai tuag pub pem no, pem tsob ntoo loj pem. Lawv hais tias nws ua lub neej swb txoj hmoo, khwv yam twg los tsis tau li lub siab xav, mus cog qhiav los qhiav lwj tag, mus cog zaub los zaub tseem poob peev tag thiab, tseem ib lus ib npam xwb. Ces poob peev ces nws tsis chim siab ces nws cia li mus dai tuag pem tiag. Kuv hnov lawv hais tias yog hais tias yus mus thov lawv es nws paub hais tias yus txom nyem tiag mas nws yeej qhia lej yus no ho. Muaj cov nplua nuj coob lawm. Ua yog zoo li ko ces wb kuj mus xwb tiag, vim rau qhov tias wb ua neej swb txoj hmoo thiab na. Koj sim xav tias wb rau siab npaum li cas los cas wb caum tsis cuag luag tej li, ntshe wb txoj hmoo txom nyem los yog li cas ces yuav tsum mus thov yog ntawd pab qhia lej rau wb xwb yog. Qhov ko kuv yeej xav los mas, yog koj kam los no ces ob leeg mus tsoo xwb las. Dab los tsis ntshai li no, vim rau qhov tias twb mus thov lej ntawm dab lawm ne. Tam sim no tsis ntshai me ntsis thiab as. Ntshai ces tsis tau lej li ho, tus ntshai ntshai yog tus lawv los qhia os npawg. Siab tawv qhawv xwb yog. Tawv qhawv xwb. Mus mus. Cov zoo zoo kawg as. Tsav, ib pliag mus txog na, xav kom mus thov kiag nws qhia kiag lej rau wb ces yog wb raug lej wb tuaj caug suab pob kom suab pob ntau li ntau tau li lawv tej no xwb tiag. Kuv xav li, tsuas xav kom tag nrho tus zaub no yog kuv li. Tsis las as. Yog yus ua tau zaub pob li no mus muag tau nyiaj na ces yus lub neej zoo, yus tau koob tau npe thiab, tau koob tau npe rau qhov zoo. Ho yog mus ua tub sab tub nyiag ces tau koob tau npe thiab tiam sis mas tau qhov tsis zoo li os. Teem, li ko tau cas na? Cas thaum ub wb me wb mus nyiag li qe luam kib noj tsis ua cas no mas. Cov niag qe ko es tsuas yog cov niag qaib uas lawv coj mus xa dab lawv tsis yuav es mus ntiag qe tom tej wb khaws noj xwb thiaj li tsis npam os. Tam sim no lub ntuj qis qis los koj ua dab tsi tsis yog sim npam ntag ho. Muaj li ko thiab no na. Ua es cov cog zaub no puas nyuaj ne los? Ua, cog zaub ua txhua yam noj ntiaj teb no na yuav tsum muaj xib fwb qhia yus os. Lam tau lam ua xwb tsis tau noj ho, kav muab zaub noj tag ces tsis tau noj li ntag ho. Es tseem muaj xib fwb thiab? Txhua yam tsum muaj xib fwb qhia os. Tej zaum yog ib yam li koj hais yom. Yog li ntawd mas wb tsij mus tsuag tsuag, yog thov lej tus lub siab xav na, wb mam ua ib leeg ib thaj zaub kom ntau tshaj lawv noj na. Yog kawg. Mus mus. Ua, tsob ntoo loj mus no, yog ua li cas nce mus dai tuag zov ne yom? Xav li tiag, tam sim no cas lub pes lawm ces yuav tsum tau nce li os. Yog thaum chim siab ces tos ncauj nyob saud thiab tiag. Ntshe dai tus ceg no ntag yom. Ces thov las. Yuav thov cas na? A, thov li kom nws cia li qhia lej rau wb no xwb, txhos caug thov nws thiaj qhia. Thov kuj thov. Tso tes, tso tes los. Yawg loj, tu siab rau txoj hmoo, koj tsis chim siab, tsis tau raws siab xav koj thiaj tuaj dai tuag tsob ntoo no lawm. Wb yog ob tug me nyuam ntsuag na, wb swb rau txoj hmoo thiab. Lub hlwb xav hais tias yuav mus ua lag ua luam ua liaj ua teb los wb tsis muaj nyiaj chiv peev li. Xav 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 hlwb o tag xwb, wb laus lawm thiab hwj txwv ntev kom nyo lawm, poj niam me nyuam tsis muaj li lawm. Es hnub no thiaj tuaj thov koj, koj qhia leb rau wb thiab, kom wb npau suav no ces pom leb wb mam li tuaj pauj koj lawm, thov koj lawm. Thov koj lawm. Tus neeg mas nws swb txoj hmoo. Thov koj, txawm hais tias wb tsis muaj nyiaj mus yuav lej los kav liam, thov koj, koj cia li los qhia wb, seb ntsuag nyiaj ntsuag kub nyob qhov twg wb mam mus khawb lawm. Es yog tias wb khawb tau lawm no ces wb mam tuaj pauj koj lawm. Tus yawg hlob, siv txoj hmoo thov koj lawm. Thov lawm, thov lawm, thov koj lawm, thov lawm, thov lawm. Hu, leej tawm tiag Tsab, koj saib ne, 101 no ne. Puas yog mas? Ntawd yog kab xwm xwb lauj. Kab xwm es poob xwb ne, hle tawv nti tawv xwb ne. Tsis las nws twb tawm zoo li tus hle thiab ne. Yog. Koj saib tus kab ntawd seb. Yog, yog ntag. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, xya. Ub, tus niag kab ntawd nws muaj xya tus ko taw tiag. Es cas tsis yog yim tus, tseem xya tus thiab. Nws ho muaj ib tug xwb, nws ho muaj lub qe qaum thiab, kheej kheej thiab. Ub, kuv xav mas kuv muab ntaus lej mas tej zaum yog es ib, xya, ces yog xya ntxiv ib ces muaj yim ces 178 ntag. Koj muab saib wb vwm dhau. Ntawm no yog tawv ntoo plis, kuv tias yog leb. Koj hais tias tus kab ntawd los yog leb. Tsis yog na Tsab na, wb yuav tsum pw ntawm no, wb pw ntawm no mas ntab mas nruab hnub no tsis los qhia, wb pw ntawm no ib tsam tsaus ntuj mas nws mam li los mas nws mam los ua npau suav qhia wb mas thiaj yog tus leb tseem na. Teem, wb ob leeg ntxub tau luag. Tau tsis tau los txom nyem tag npaum no na, dab hem yeej tsis tuag na, tiam sis tuag tshaib os. Kuv ntshai ib pliag poob pliag tuag ntej ne tsis tau nyiaj ne. Ua lub siab tawv qhawv xwb ho, nws yeej yog ib tug dab zoo na, tsis tug dab phem na. Lawv los qhia leb xwb, lawv yeej tsis los nyem yus hlab pas na. Los, yog li ko ces wb hais thov ua ntej no. Thov koj lawm, tus yawg loj, sib txoj hmoo na, thov koj es koj txhob los hem wb na, koj cia li los ua npau suav zoo zoo rau wb xwb na. Los mas los kom ib tug zoo nraug txhob phem phem lawm, thov koj lawm, thov lawm, thov lawm. Ces puas chaw pw tiag? Wb twb tsis nqa dab tsi tuaj pua ne, wb kuj mus nram tsev wb mam mus nqa tuaj los pob. Yog, ces mus, mus.